Ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр. Спорт министерствинче тата Советская Чувашия хаҫатра тӑрӑшакансем ГТО нормисене пурнӑҫларӗҫ. Чӑтӑмлӑхпа вӑя вӗсем тӗрлӗ енлӗ тӗрӗслерӗҫ. Ӗҫ-пуҫ тӗп хулари «Спартак» физкультурӑпа спорт комплексӗнче иртрӗ. Чиновниксемпе журналистсем турник ҫинче туртӑнчӗҫ, тӑршшӗне сикрӗҫ, кире пуканӗ йӑтса ӑмӑртрӗҫ. Николай Печков 55-ре. Спортпа туслӑ ҫын хӑйне лайӑх туять, ӗҫре ҫитӗнӳсем тӑвать. ГТО нормисене пурнӑҫламаллине пӗлсен вӑл хаваспах ӗҫ-пуҫа хутшӑнма килӗшнӗ. Ирсенче гимнастика тӑватӑп. Апла ӗнтӗ вот кунта ГТО нормисене заваттӑма килтӗм. Ылтӑн ҫине пӗрремӗш пулсан та ылтӑн ҫине пӑхасшӑн. Ылтӑн значок илесшӗн. Сывлӑх ҫын валли питӗ кирлӗ. Хӑть ҫамрӑк, хӑть ватӑ. Май пур чухне яланах ҫуран ҫӳреп. Ытларах эпӗ. Яш чухне сӑмахран спортпа туслӑ пулнӑ-и? Ну, яш чухне эп офицер в запасе. Спортпа туслӑ пулнӑ ӗнтӗ, легкая атлетика, футбол, гирепа заниматься тунӑ. Советская Чувашия хаҫат журналисчӗсене Николай Архипов пӗр ушкӑна пухнӑ. Вӑл республикӑри спортпа физкультура пурнӑҫне ҫутатакан корреспондент. Пурте пӗрле тренировкӑна ҫӳрени пирки каларӗ Николай. Ҫавӑнпа пулӗ ҫамрӑксем ГТО нормисене ҫӑмӑллӑн пурнӑҫларӗҫ. Кӑҫал «Советская Чувашия» хаҫат 105 ҫул тултарать. Редакци спорт министерствипе тачӑ ҫыхӑнура. Ҫулсерен кӗркунне вӗсем республика шайӗнче эстафета ирттереҫҫӗ. Унта хаҫатра тӑрӑшакансем пурте хутшӑнаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ӗҫпе оборонӑна хатӗррисем бассейнра ишрӗҫ. Ӗҫ-пуҫа хутшӑнакансем пурте лайӑх кӑтартусемпе палӑрчӗҫ. Иртнӗ ҫулхи пӗтӗмлетӳпе ГТО нормине пурнӑҫлассипе Чӑваш Ен ытти регионсем хушшинче 45-мӗш вырӑнтан 27-мӗшне хӑпарма пултарнӑ. Кӑҫал спорт министерстви малта пыракан вунӑ регион йышне кӗме палӑртнӑ. Пирӗн министерствӑра ылтӑн паллисем те пур, кӗмӗл паллисем те пур. Ҫавӑнпа та паян эпир хамӑра тепӗр хут тӗрӗслесе пӑхас терӗмӗр. Пӗлтӗр пирӗн республикӑра тӑхӑр пине яхӑн ҫын ГТО нормисене сдавать тунӑ. Ку вӑл питӗ чаплӑ кӑтарту тесе шутлатпӑр эпир. Апла пулсассӑн республикӑра чылай ҫын спортпа туслашнӑ. Пӗлтӗр ГТО нормисене пурнӑҫланӑ ҫынсенчен виҫӗ пин те 44-ӑшӗ ылтӑн паллӑ илме пултарнӑ. Тата тепӗр пилӗк пин те 712-шӗ бронзӑпа кӗмӗле тивӗҫнӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансене ытларах спорта явӑҫтарассипе тӗллевлӗ ӗҫлеҫҫӗ. Паянхи куна Демографи наци проекчӗн Спорт пурнӑҫ норми программипе ГТО нормисене пурнӑҫлама, тренировкӑсем ирттерме вунултӑ вырӑн йӗркеленӗ республикӑра. Вӗсемпе кӗҫӗннисем те, аслисем те усӑ курма пултараҫҫӗ. Кӑҫал ҫулталӑк вӗҫлениччен спорт лаптӑкӗсене Элӗк, Канаш, Етӗрне тӑрӑхӗсенче тӑвӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Виктор Степанов.